uno munsi jeudi le 2 décembre 2021 tugiye mu Maramvya mu bikorwa byo gushirako fertiliza ku tomate no gusubira kuzipompa ama insecticide kubera amasheni. Imvura yari yagoranye aho imvura yagumye igaragaza ko igomba kugwa igutunyanyazi duke duke bigatuma ibikorwa byacu byo kuja gukora mu Maramvya bihungabana gatoya, ariko turashima Imana yuko ikirere kimeze neza aha tukaba dufashe direction mu Maramvya. Ngiye gutangura igikorwa cyo gushirako ifumbire ya fomi imbura na totahaza kuri zino tomate kugira ngo umwimbu nzoshobore kuronka umwimbu umeze neza kandi zibe gonfre. Aho nino pompo mubona nza guca ngira ko utu tuvura duheze kugira ngo nce mpompa des insecticides, kuko mu ndimo zanje cyangwa mu bushakashatsi nakoze nasanze igiterwa gikenera insecticide ku masaha yo ku mugoroba, kuko niho gica kiyakira bigatuma usanga umurimo utotaye nk'uko mubibona nk'aha nta fertilizer na bwanashiremo. Iyi ni nico kimwe. Ngaha ukuntu hangana harangana na 12 are, no kuvuga ma 40 metre kuri 30. Ndiko ndabandanya kwico kijanye n'ubushakashatsi bw'igiterwa c'itomate, ukuntu umuntu ashobora kurima muri superficie ntoya mugabo agashobora kuronka umwimbo mwinshi, na cyane cyane yuko mu gihugu cyacu usanga abantu bose bavuga ngo amatongo yaraho. Vyabaye ngombwa ko tugenda kumanza kugama kubera ikibazo cy'uko imvura yaciye dutesha ikagumigwa. Rero ntidushobora gupompa ama insecticide imvura irikiragwa, bica biba ngombwa yuko tumanza gutenya tukarindira kihera hama tukashobora guca dupompa ama insecticide. Usanzwe ino twari tumaze iminsi atamvuriko, hama muri iyo minsi hetse twari twarose n'akahengwe ko kuntuzeye ko kwitomate, ko itomate ntizishima amazi menshi. Nk'akaroro ugiye uraraba hagati na hagati muri maraho usanga itomate zisubira inyuma hakuja imbere. Ivyo ndavyonako cane, kandi umwanya uba ushakiye gupomperako si upomperako. Haje ivyo vyarambaye ko hirya ejo nariko ndapompa imvura iciragwa, hama umuco cugenda ucuba amavu. Ibiterwa nsanzwe ndima ngaha mu Maramvya, ndarima ama poivro, ndarima ama aubergine, na cyane cyane igiterwa c'urutomate, kuko mu burere bwose ndimiramwe ndarima cyane ikintu citwa urutomate, ariko hari ibindi mbangikanya nkashiramwo umusoma kugira ngo mbe solution mu kibano ababanyi baraho hantu bashobore kuronka agasoma bafungura bitagoranye. Nkono mwanya ico ngiye gukora, izo poivro bazoca bashobora kuzitera ejo vendredi ou samedi nta kibazo, kuko barabikurikirana. Hama nk'icyo mbona imvura inyononeye nuko hamba nononye dépense y'igitoro cyankuye, aho nsanzwe mbanza gukurikirana ibyo bikorwa mba nateguye uno munsi wa jeudi bibijanye no gupompa, kuko bica biperturba umwanya wanye. Rero
uruhombo ngira ni ubwo bwonyene. Ngo tuganira hisemo watugenda ifise akamenyero ahashobora gusanga imvura iguye mu masaha nk'abiri atatu amasaha 5 mugabo biravana n'umwanya w'imvura ikeneye kugwirako nk'uyu mwanya imvura iguye nk'iminota 30 muri cihita mukahe bigenuka tangura ibikorwa dupompe yego nuko bimeze. Ntegerezwa gukoresha amazi meza kugira ngo simpave mvoma amazi hariya ari nk'ubukoko, kandi usanga barimo ivyondo bigatuma iyo ndiko ndakoresha ipompo ica iziba hariya indani. Vitamine dusanzwe dupompa itomate bita detane ituma ikinga rurya rukonyozi rwo mu gatondo, aho igiti ushobora gusanga cavunitsemwo kabiri. Rero tubwirizwa gushiramwo ino vitamine yo gukinga ivyo bintu ariyo uwo muti twita detane, ariko ntaco twaye umaze kuwushiramwo mu pompo. Hari urugezo dushiramo ibiyiko tuca dukuswira tugatora, nka je nca nkoresha ubundi muti wo gushasa ubukoko, wo kwica ubukoko, insecticide mafise urugezo ngezako. Abona yuko ngaha kuri aka kantu k'imiti kaba gafise aho umuti nza kuwugeza, kubera ndinze mpompa umuti mwinshi amababi yose ejo wosanga igiti cumye cahiye. Rero mu gushasa buno bukoko, mu kwica buno bukoko, ico twita amasheniye aza kurya ano mashugwe, ugasanga ejo canke hirya y'ejo ya mashugwe nabona ko ntayakiriko. Ico gituma ca nkoresha insecticide kuri rwa rugezo nashikana ko ngaha, nkaca nshira mu pompo nkagira ya melange mba nascanze na ya vitamine nita detane irikinga urukonyozi. Cansubira nkatora kandi iyindi insecticide twita dudufenos. Iyo dudufenos nayiza kudufasha iki? Nubundi bwoko bw'amasheni yoyo atera hehe? Atera kwibabi ku buryo usanga ibabi umenga ryahiye. Nubu bwoko rero bw'aka gakoko twita dudu. Yaka gakoko twita dudu karafise umuti nyene wako witwa dudu aceremectin, ituma ubwo bukoko bwa dudu bwo ni bubi cyane ku kijanye n'igiterwa c'urutomate. Wosanga umurima wose umenga warahiye, umenga basizemwe amari kimenga baturiye. Rero nico gituma tuca dushiramwo uyu muti wa dudu. Nawo nyene ndafise urugezo nshikanako, kuko nawo nyene urakaze. Ndinze shiramwo mwinshi nawo nyene woca uturira ya mababi kubera ni insecticide. Yego kivye karavuga na je ivyo ndabishoboye nashobora kuvoma amazi nkaswa mu ipompo, nkapanga imiti nkayisukamwo, nkapima neza, hanyuma nkapompa ibiterwa kigenda neza. Mu bisanzwe sinavyigiye n'ahandi, nahanyene n'unyene yabinyigishije. Jewe mparura ati kurushu ishugwe rimwe ni rujya rutuma tubona mu isoko. Naco gituma ndondera uruvange rw'ama insecticide yose ashoboka ku kijanye n'igiterwa c'itomate. Ariho haje ubona za dudufenos, za dudaceremecte, dirisiba, ironi n'iyi wiricron, ituma ishugwe uko ryaje rigira stabilité ridashobora kuvako.
kubona nakwiye igihugu cy'u Burundi mu ntara zose mu gihugu cyose mu gutera ibiterwa bitandukanye kuko nahereye ku gutera igiterwa cy'itomate nk'uko mwage murabibona mewe uno munsi ndatera amapoivron ndatera amakonkombre ndatera amapasteke ndetse ubu natangwe no kugurura ahandi ngomba kurima icyo bita mu cyongereza ngo spinach mu gifaransa nacyo tukizi bacita epinare mu kirundi bakavuga ngo ni epinari ico giterwa naco narakikoreye ku bushakashatsi ndagipima ahantu kuko nta giterwa ndima ntamanje kugipima ndabona ko gikunda ubu rero ngiye gutangura kurima ico giterwa ca epinare mu kandi karere muzobibona. Novuga yuko no munsi ihangiro nari nihaye nza gukoresha sinarishitse ko ibicijana kwijana ahubwo novuga yuko ihangiro nari nihaye ibikorwa nza gukora ndabikoze novuga nka 50% y'ibikorwa nari nateguye kubera novuga sinovuga ngo nibihe bibi ni nagize intamba myintoyi yakavura kagumye kagwa akavura mu kirundi bakwita kanzomunoza rero kagumye kagwa cyane mu gihe rero nari nateguye igikorwa cyo gushira ko ifumbire kuri zino tomate mubona nkongera nka pompa imiti y'ama insecticide ntibyakunda yuko nshobora gupompa hakiri kare imvura iri kiragwa nacyo gituma nk'ubu uwo murima sinza kurara mpejeje kupompa igice kisigara tuzoca tugipompa cyo ku mugoroba nk'uko nyene twariko turapompa hano hantu murakoze.